Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mencoba airsoft gun yang saya beli dari Central Airsoft Gun. Ini unitnya WG 321. Ini baru pertama kalinya saya memakai shotgun dengan jenis senapan seperti ini. Ini informasinya sudah di-upgrade. Jadi kita lihat aja hasilnya. Ini dapat bonus. Terus saya beli tambahan ini juga. Jadi saya baca di tutorial YouTube lainnya bahwa ujung sini harus dikasih silikon khusus untuk magazinnya. Oke guys, kita coba pasang. Ini pertama kalinya saya pasang di wing gun seri 90 321. Oke, yang pertama kita buka dulu. Caranya di sini nih, ditekan ya. Oke. Nah, kan kelihatan tuh ada penusuk jarumnya. Oke, sebelum kita pasang, kita olesin dulu dengan minyak silikon di ujung sininya. Lihat guys, dikit saja, nggak usah banyak-banyak. Kita akan pasang. Oke ya. Caranya kita putar pelan-pelan dulu. Nah. Oke, kalau sudah agak kencang dan kita di sini udah nggak gerak-gerak lagi, ini berarti kita tinggal twist. Nah, inilah saat-saat yang menegangkan, yang mungkin kalau orang baru pertama kali itu harus benar-benar cepat. Bismillah. Oke, tadi sudah ada bunyi psst, berarti sudah terpasang. Lihat, sudah terisi. Jangan lupa guys, ini diamanin dulu ya, jangan di warna merahnya, tapi diamanin seperti ini, safety-nya di sini. Oke, sekarang saya akan coba mengisi dengan BB. Ini dari bahan besi ya. Saya akan buka dulu. Aduh, ternyata susah guys. Saya waktu beli di Central Airsoft Gun, kebetulan penjualnya ramah dan mau nganterin guys. Nah, mohon maaf, ini saya perlihatkan. Nah, cara ngisinya, bagian atas di sini turunin dulu. Ya,
bawah sini. Kita tinggal isi di lubang sininya. Oke guys, sudah saya isi. Lihat, ngisinya hanya sampai batas sini aja ya guys. Oke, kita tutup. Kita rapihin dulu guys. Bergeser bahaya guys. Ini dia, senjata siap digunakan. Target juga sudah saya siapkan. Sebentar. Lagi. Ini target panci yang udah lama saya pakai. Ini tebal juga pancinya, awet. Saya akan tembak dari jarak 1, 2, 3, 4, 5, sekitar 5,5 langkah. Oke, mohon maaf, ini karena cuma satu tangan, jadi saya aktifkan dulu mode menembaknya. Jadi hati-hati ya guys. Saya akan coba. Suaranya keras guys. Air Central Shotgun, mantap. Guys, ini senjata gila, super mantap. Gue beli di Central Airsoft Gun. Bulletproof. Watch this. Sebelumnya aku setiin dulu, ngeri. Gue yakin ini bisa buat bunuh orang. Lihat nih guys. Lihat ini guys. Dari jarak 5,5 langkah kita lihat tembus sampai ke belakang atau enggak guys. Sorry tuh tangan cuma satu. Lihat nih, hampir tembus ke belakang guys. Nih, terserah lo percaya apa enggak guys. Yang jelas ini senjata bukan buat main-main, safety first ya. Terus gue coba tembak lagi di bangku kayu ini guys. Lihat nih, gue nggak tahu nih tembus apa enggak. Coba kita lihat di belakangnya guys. I'm not lying to you guys ya. Jadi ini senjata gila banget ya. Lo mau nembak begal pakai ini nggak apa-apa lah, kasih pelajaran.
Dan gue ngajarin jelek, gue juga sebut juga mau begal-begal itu guys. Sekarang lagi marak. Ini habis gue pakai, gue isi full, isi kali 2 kali full. Ini gue baca di YouTube sih, gas tuh nggak boleh lama di dalam sini guys. Jadi mending nggak apa-apa lah, mending gue lepas gasnya supaya ini awet. Kalau punya barang awet-awet guys. Ya oke. Jadi sekarang kita mau coba lepas. Kita coba lepas ini dulu guys. Nah, sebentar. Maklum guys, tentang satu guys. Ya. Seperti biasa. Ntar bagian sini nih kita putar berlawanan arus jarum jam. Kita putar. Keluar semua guys. Apa guys. Nih ketusuk. Mending gue kayak gini, tapi awet gitu loh punya barang. Oke ya guys, itu dulu, semoga bermanfaat. Sorry agak kelepotan, pertama kali guys gua mau upload ke YouTube, karena gue tahu banyak banget pemula-pemula seperti saya yang mau pakai senjata seperti ini. Ini airsoft kan guys, bukan senjata api. Safety, tetap perhatikan faktor keselamatan. Assalamualaikum.